llaman acá? Gordo ventilador. ¿Por qué? Porque gordo y por ventilador, porque muevo la remera. Mirá. No, mirá cómo está. Pero tiene un ritmo infernal, ¿eh? ¿Cómo le mete baile? Claro. Tiene un ritmo infernal. De la única manera que se puede tolerar el frío, me parece. Buscando esa pelota. Tocándola a Caruso. Él está en su mundo, ¿no? Y no aflojó en todo el partido, ¿eh? Sí, tenía un objetivo. Yo quería que las plateas se paren y metan fiesta, como estoy haciendo ahora. Pero no lo pude lograr, es muy difícil generar eso. La idiosincrasia de una platea es muy diferente a la de un popular, a la de un hincha de la UNA. Los chicos son más puros que los grandes. Y los chicos se divierten más que los grandes y son más simples. En los chicos no hay mucho la diferenciación cultural ni el prejuicio. En el chico está lo sano, como digo. Entonces me gusta ser un personaje para los chicos. El destinatario real son los chicos. Si el adulto se pone contento y le gusta, bueno, me alegra más, pero los chicos son el destinatario del mensaje. Los adultos me critican algunos, no les gusta, pero no importa. Yo tengo el cariño de los niños, si el adulto me critica, allá ellos. ¿Qué te dicen los amigos? Qué boludo, ¿sabes? Que no estoy idealizado, también hay golpes que le hacen al personaje. Qué boludo, que no hace reír, sos un estúpido. Gente, viste, algunos de barra, así, ¿no? Pero no importa, no me importa, el personaje lo mueven los chicos. De cancha, por supuesto, si es lindo, si no hay una devolución de afuera, los personajes se mueren. Tiene que haber una risa de un niño. Si no hay una risa de un niño, esto es un feedback, es un ida y un vuelta. Si a mí los niños me pusieron cara de culo,